Tuhan dan mana denai. Ina naman mga tuhod. Todo ito. Nya tiba tu siak kadon orang semua katulang nami natulang nami sa luhub na ng mga liyan hibas ma kami yak kabar kelong puna na macalo budi macam orang Iya matutu mo ate. Buhara dyan yung mga buru. Mali Ito pa siya jur mula jur mula tau pa. Baik kodang mula las pada mo tu kodang so. bahay naman permusin ras mula di mula jadi oke abang permusin dulu Alang yang roda dyan yung mga muruta. Tasako mali roda na siya. Mo ate. abang permusin kami Memang kami. ngaing roh kami mano-mano kahula-hula nami dorobo masalu na bahay maso musik na upartu sih Memang.
Rasuli Balapura, Rasmitol Dimuna. Matang yang mamuto ang karimang hiton. Uy, di kesani, utama sani. Nang patuan nami itu hamunan sa ulah nami. Ya kaulaw nak kanang ulah nas berwato kat kinron. Jadi betul songoni be natrabay kami. Dak upakihami hul kepada tuis. Yung kamu na ulah nami sa na. Atau ulah nami masongon hasan ina dia. Asa bang na hal tumain na dia gata girobian. Oras matong kamu na ulah nami tulang nami pancalo. Imas na mahan pregolopunan ng mga liyan. So di ba ulah nami to amuna. Malati kami ito. Siapa
na ito pa mo ata. Bye ba si Titi Ulas pa doon matuwa. Anak do parumain. Terus saja, becer, terus. Sila kijut. Tole tatiok, tama sa tu yamuna. Rasa di udah nami. Mereka lupa kau, lupa sa tikyon. Di barro Rohani mereka lupa sa kuna manda untuk kamuna. Tusanto na Di paro. sa ato tutup si panganon. Mono tupe, so na wo tama sa tawi kaya sa nami rasa Karhubas doronda. sud. Dang hubak kihawi hulit bang Karhubas sud. Romuson. Oh, to benawoy, tama sa tawi. Sugadalan na sa Marcota. So ditutus si panganon tu hamuna. Naso huna kotan. Tuha muna, asa lasa perawi ada Roh pula, bisa lasa ni. motor di muna. Atong dohon na yung masongon hatan nila dua-dua. Asa bakot nam harto man dia gatan tirobian. Orang semetok kayu mereka lo muna Naso Marcota. Di bas mamu kau lo namin na macalo. Buti masih lo namin malate. Sila kijut. Asal, Rojo asal. tuson. Di barro aja tuson. Sila kijut. Nasa Marcota. Majalah Boleh bang tuson. Oleh ate Maria muna na dyan yung baru. Dinang roha mo Nasa Marcota. pagurin si Paano dala di sopa mo manadopokan. Asa dorong na masong Bojo tuson jujut. Asa bago doon naman halto dulu dong ko naman robo yan. Oras mahami di ba sa Boso na ba? So mo sopa mo di ba sa tikyon. Abang Leonardo, Rojo na ba? Ang naman na ba pasu-pasu na di kamuna. Jadi jurus dua Sila kijut. Rojo tuson. Yan yung aroha mo, kami pero mapasahato. Nasa Marcota. Namo di hela namin doho di boru namin. Tarlu mo bime di hamuna kamang boru na boru. Roha me hula-hula mo di so mo buhat dia kena mabok de kesimululu. Nang songonido idah hasifay lohon. Boru na yung manitang yang nami ang gitu juluanon. Loho mabang gabi di hamuna. Loho mamarorasa. Madudu. Dio mamuwal tahu muna juluanon mo durur turuan di bagasan dos ni roha. Asa daw na yung masongan hatan ni naman ito naman dok. Asa si Titi masih ko pa kulang-kulang pangarahuna. Tung sang no pwede kinabuta pa sa namin di hamura dyan yung kamang buru tarumoy di hela buru namin. Tuhat tama naman gohi pasu-pasu na. Dalampe. Pasat kami turajay. Rorohan itu lang. Sila giyakuha. Di ba buat dik kinamomong dik kinagat. Di baratati ojo. Sila giyakuha. Dia. Dik kinamomong dik kinagat. Robinson. Las barba mo de itu. Desi ada Muhammad di dia dor. Jadi sonar upama dokonon. Si diri masih apa kurang-kurang paham. Tuk sono penawi batu-batu langmu. Dik kinagat jang dik kinamomong. Saya Tuhan tadi batama manggohi pas-pas sudah. Madudu tulang. Munina di boru nami, do di bere nami, rohami tulangmu, ditikyon, mabuan, deke nagajang, deke namokmok, tangyang nami mau, pita-pita nami tomata na mertua di mata. Ang iya magajang barita gabi, gajang barita horas, nagsijalam muna, tujuluan niya riot, ima di naman bentuk sa rumah tangga, nagbaru amu, marhite na pasoon na sa jaro ni Tuhani. Sa manhami siya, tangyang nami sa tulang muna, ang iya matumuibu hamu, dili diatorna dapat ditikina jumpa may diarina ditikina na engro. Jadi semua itu dua maroron nami asa diktim mana tinopa golang-golang pangarahuna pati susadia beno pasatan yon amat tatu di batama na pasatok pasu-pasuna tu abuna saluna oras majalagabi jalan.
masuk patu sak kulijasnya nagor. Ayo nang guru ano ngocat terus iba eno. Angkat jatuh. Masa woi go mak parong ini. Ayo, baik. Kutul ready. Go mak ko jo masuk parang sebetul sak kulijas di anak ini tuh. Terus sak tuh mak. Ayo nang guru rumah parong ini sudah iba eno. Dua nilai go mak ko mak. Oke, saya nilai asa dulu hari asa kok tunggu bul-bul. Terdigo mangoro nami, terdigo mau dikamu putus segera pakai muna tuh kengau horse mau tuh kengau. Asa hatanya itu nama dok di pengantin naik baru. Asa bintang menaruh ini sakutnya pun dah semorok di dulu na perbatua. Pinit tanah pinasuna di amuna. Anak rilis bor torop dong amuna meatong saur matua. Dia kena matua. Asa ador haduka mai tanggo tu malilopu. Ador hati ti tanggo tumugorbo. Saur matua mahamu.
patugtog pa hopo. Diyan sa matong tu namar nene satu namar nono. Musik kasih masalah kami itu. Ada berdatan kami di Bekasi Tikyo. Jadi tungsor pipi ulo sol, alana nang mungkin kami pajoro. Olo. Pajoro parbor. Jadi ku hatama. Jadi sol ni mak nang julu-julu. Siap 2000 Memang, ano provinsi mereka itu Insos, Sembes mereka.
kamu maju lagu balon-balon biru siap cis mabalai. Ay, baik kamu akan musik kami. Aku si bebek na terus satu sore. Pak Aso. Kamu karena si permusin namin. Setabi ko ng mga dipungan na marasiroha. Ison rodo kami kawan imadong amun na poso. Selamat berbahagia. Semoga hatop pamudi kita dormuna. So-so ni mahami hatop. Mangihu sa puli.
song ini muna. Haha. Tercoba dulu yang baru lagi. Kalau do karena ya oke main. Siya marbupe hahanami do hamo. Siya nama liga-liga tutur peri baga sa tiktor hahanami do hamo. So di baga sa tiktor dang dohonokku. Gabi borumo. Daw. Borum doon. Tubukon, tubun niya inangawan, borum ni sebe. Diala beri kita do beri tulang. Nampe borum pangalot kong do borum bajar na horot. Iba borum ni hahado ni nami. Dang naman liga-liga tutur dohonokku. Sisa daw-daw tuh. Jadi dos berata. Lawangan Lucy ngata. Aing masih jalan kami dohot. Gabi. Di nami. Baik ko na kauban ko siya. Cek. Alay amang guru, jora-jora namale ide-ide na buto. Na burju manumay buru malumuni buru bang kali asa ide-ide. Alay, totoo mo nung namin Panginoon acara jadi. Yon, parumen. Selalu pwede tahu guru menendiri. Saya tahu na menendiri, jangan jauh. Sido. Selalu baru kita, jadi ulang pola lumur rohang. Naung iro tikina di metuanta. Unang memang oliho, bilang kamu oli orang tahun. Ang kala ni bosa ko niyan, 17 tahun to biyaw. Alay, maiman so lang. Jadi semua ni mah di burukku, di helaku. Saya dari itu.
Baca apa nih kita tuh? Ya, Bang Boru nami na Boru.